Бэҕэһээ Чурапчы Хатылытыгар Таатта үрэх уутун таһыма үрдээн, тутатына миэстэтигэр вице-премьер Анатолий Скрыбыкин салайааччылаах правительство бөлөҕө, ыксаллаах быһыыга-майгыга Саха сиринээҕи салаатын үлэһиттэрэ тахсан үлэлээтилэр. Билигин Хатылы быһытыгар үрдэтии бөҕөргөтүү үлэтэ ыытыллар. Хатылы бөһүөлэгэр вице-премьер Анатолий Скрыбыкин салайааччылаах правительство бөлөҕө тиийэн балаһыанньаны билистэ. Суһал штаб тэриллэн, уу таһымын кэтиир хонтуруол олохтонно. Бу кэмҥэ манна суол үлэһиттэрэ, быыһыыр этэрээттэр барыта 500 киһи хабыллаан бөҕөргөтүү, үрдэтии үлэтин ыытар. Одьулуун уута ааспытын кэннэ бу Хатылыга улахан волна кэлбитэ бэһээҥҥиттэн. Онон биһи бу биир суукка устатыгар бу Хатылы быһытыгар кэлэммит үлэлии сылдьабыт оперативнай штаб улуус киэнэ. Онно таһам улахан көмөнү биллэн туран нэһилиэнньэбит оҥордо. Холобур, бэһэ бүгүн элбэх киһи таххан субуотунньукка кытыннылар. Тэрилтэ техниката барыта кэллэ. Уонча самосвал массыына, бульдозердар, погрузчиктар үлэлииллэр. Нэһилиэнньэ оҕолоччу тахса 100%. Оны Чурапчыттан баалла. Субботникка кэлбэй буолна. Өлүөнэ тардыытын ууга салалтата иһитиннэрбитинэн, халаан бу синньигэс учаастага этэҥҥэ астаҕына салгыы хаатыгар киириэхтээх. Мы ожидаем стабилизации ухода воды и, значит, снижения уровня воды. Но пока это еще рано, наверное, ночью предстоящей и вот завтра, наверное, пойдет снижение уровня воды, если не будут таких ливневых дождей. Санатан эттэххэ, ааспыт нэдиэлэҕэ Сирэ Холоҕос диэн сири нүөлсүтүүгэ хаһааныллар уу быһыта алдьанан Одьулуун нэһилиэгэр 57 олорор дьиэ ууга барбыта. Билигин манна уу таһыма түһэн дьон дьиэтигэр-уотугар төннөр, итиэннэ эмсэҕэлээбит дьоҥҥо араас өрүттээх көмө оҥоһуллар. Влад Давыдов, Виталий Абрамов, Саха телевидениета, Чурапчы, Дьокуускай.